Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Atobah, jangan lupa untuk subscribe dan nyalakan loncengnya. Tema batuk berdahak. Anda sering sekali mengenal tentang batuk berdahak, tapi sering juga mengobati dengan mitos. Apa tuh mitos? Contoh, batuk konsumsi pertama adalah kecap dicampur dengan jeruk, contoh. Ternyata setelah dikonsumsi jeruk sama kecap dicampur, ternyata tambah batuknya tambah parah. Nih, yang kedua, ada batuk, ya, kasih contoh ada jahe, tambah parah. Mungkin kencur, tambah parah. Sehingga Anda bingung, batuk saya kenapa? Diobatin obat ini tambah parah. Obatnya apa sih? Bagi Anda yang penyuka herba, suka herba, maka harus suka belajar. Wajar, subscribe selalu channel kami di MHO TV. Ya, ada yang perlu kita kenali, 3 dahak. 3 dahak yang perlu kita kenali dalam batuk berdahak. Pertama, dahak berwarna jernih, dahak berwarna putih, dahak berwarna kebiruan, ya, atau kehijauan, hijau agak muda. Artinya beda. Yang jernih artinya dingin, jadi batuknya kedinginan. Contoh, habis hujan-hujanan, habis bergadang, berarti Anda hanya butuh apa? Contoh, kasih jahe sembuh. Tapi ketika berwarna putih, Anda kasih contoh adalah jeruk nipis plus kecap, semakin parah. Kenapa? Karena dia ini panas atau kurang serat. Apa yang dilakukan di sini? Ya, harusnya adalah dia itu yang melegakan, yaitu kencur. Nih, ada lagi yang warna hijau atau biru? Hijau, ya. Ya, hijau. Dia itu terlalu panas sekali. Nah, herba ini boleh konsumsi jeruk atau lemon, ya. Bagaimana atau mensolusikan ini? Kenali dulu sumbernya. Ketika dingin, keletihan, berarti hindari makanan yang mendinginkan. Contoh tadi jeruk, kecap nggak boleh. Ya, harusnya jahe, ya. Kedua adalah tadi yang putih, ya. Harusnya pakai sausnya kencur. Plus jahe boleh, atau plus kunyit boleh, ya. Yang ketiga adalah yang warna hijau. Warna hijau ini dia lebih cenderung digunakan adalah semua yang mendinginkan, kayak seperti es atoba, susu kambing, kopi premix, konsumsi itu. Madu watuk, kalau madu watuk hampir semuanya memperbaiki daripada gangguan permasalahan batuk berdahak. Tapi ketika herba sudah dikasih, Anda masih konsumsi makanan yang menyebabkan batuk. Kalau dingin berarti contoh makan makanan yang sosis, contoh masih makan, nugget masih makan, terus keripik masih makan, Anda telah salah melangkah. Berarti dengan sengaja menjadikan lama daripada gangguan penyakitnya. Nah, apakah ada herba lain atau apa? Ada. Adalah madu kuning setamu juga memperbaiki gangguan batuk berdahak. Nah, ingat, makanannya dijaga dan istirahatnya yang baik dan herba yang tepat sesuai dengan diagnosa batuk berdahak. Ada terapi yang menarik untuk masalah batuk. Ini, perhatikan. Ini adalah tambahan kita. Di sini ada apa? Ada ibu atau perut tangan kita seperti posisinya. Masukkan ke sini, biasanya pakai tisu atau kain, ya. Khawatir kuku kita panjang. Masukkan ke sini, tekan ke dalam. Satu, diremas-remas, diremas-remas. Atau juga di sini, wilayah sini, ditekan, tekan. Di wilayah sini ditekan-tekan.
ini juga mengobati gangguan batuk berdahak agar Anda bisa tidur pulas. Satu lagi, di sini, ya di sini ada apa? Ada kayak lubang, ya, atau ada cekungan. Ini juga bisa ditekan pelan-pelan, tekan pelan-pelan, tekan pelan-pelan, tekan pelan-pelan. Kasih minyak siaga dulu, jangan lupa. Tekan pelan-pelan. Ini juga mengobati permasalahan batuk berdahak. Semoga bermanfaat. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batuk di musim dingin salah satu di mana batuk yang akan mengganggu daripada pernapasan Anda dan tentunya tenggorokan semakin gatal. Madu batuk adalah bentuk solusi yang kami berikan pada Anda yang mengalami batuk, yang nafas tersumbat, pilek, flu yang menjadikan Anda semakin susah untuk beraktivitas termaksimal. Kami akan memberikan kebaikan pada Anda dengan solusi produk kami, madu batuk. Bismillah. Segera konsumsi untuk Anda untuk menjaga kebaikan aktivitas yang semakin maksimal dan sehat atas izin Allah. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.